kai he Lami ʻa e ʻOtua ʻi he ʻakau. ʻE lingi hono taʻataʻa ʻi he ʻakau. Mo hao ni ʻo fanongo mai, ʻIlai, lama sapakatanai, ne tangi ʻo ne mate ai ʻi he ʻakau. Ne tuki faʻo hono nima ʻi he ʻakau, ne hoka hono vakavaka ʻi he ʻakau. Liliu e ʻaho ko e pō kae fai pē ʻene fakatō ʻi lalo e kau tēvolo ʻi he ʻakau. Vakai he hiki ki ʻolunga ʻi he ʻakau, ʻe inumia e ipu mala. Vakai he mofuike fau, haua hifo e tatau, kae fai hotau feilaulau ʻi he ʻakau. Te u ʻalu ʻo malangalanga ʻi he ʻakau, te u polepole taʻengata ʻi he ʻakau. ʻE ʻikai ha meʻa siʻi ʻe fai ki ai ha vikiviki, ʻi taimi pe ʻitāniti, ko e ʻakau pē, ko e ʻakau. Ke tau fakafetaʻi ia ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni fakataha pea mo e punake. ʻAho ni, talu e fononga ʻa Sīsū mei ʻaneafi na, heʻetau fakamanatu ʻi he talanoa e ngaahi kosipeli. Fononga ʻi he ngaahi fakamaauʻanga. Fononga ʻi he ngaahi fakamaauʻanga Senitalimi faka-Siu. Fononga ʻi he ʻanuhia, hūfanga he fakatapu, taukaea. Aʻu mai ki heʻene hengihengi ni, ʻo ua tuʻo tolu e moa fakafisingaʻi ʻe Pita. Taki atu pea mei he ngaahi feituʻu kotoa fai hono kauʻimaeaʻi. Aʻu atu ki he fakafuofua, mei he hoʻatā pe ko e 3 efiafi ʻa e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tōtōfā takavale he funga e kolosi. Ko e ʻuhinga pē ko kitautolu faʻahinga e tangata. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei ʻapi na, siʻi ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e fāmili. Ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, kau talavou, kau finemui. Talitali fiefia kimoutolu siʻi kau faifekau, kau sētuata, kaungā pilikimi kotoa pē. ʻEtau kaungā kau fakataha he ʻaho ni mo fakamoʻoni ko e hā ʻoku tau toe mohe ai he ʻaho ni. Ko e hā ʻoku ʻikai ke tau tuʻu hake he ʻaho ni ʻo laukau pea tau fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻofa, kae filifilimānako ʻa langi, ʻo ne foaki hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi ke ne pekia he funga e kolosi. Ko e ʻuhinga pē ke tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. ʻIkai ke finangalo, lea ki ai e punake 600. Sīsū, naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he māmani, naʻa ke fehiʻa pē ke mate ha taha ʻi heʻene angahala. Fakafetaʻi ʻEiki moʻui, tau kiʻi polokalama ia he ʻaho ni. Hili pē ʻa e fakahohaʻa, fetapa, lea fakafeʻiloaki ʻo e pongipongi ni, ʻoku ou kole ki hoku uaifi, kia Mele, ko e lau ʻetau lēsoni ʻaho ni, meimei ke play pē ʻa e kiʻi foʻi vitiō pea mo hono hiva, ke tau kaungā fakamoʻoni, visions, ke tau sio pē ha kiʻi ʻata ʻo e ʻaho ko ia, pea tau fakalaulauloto ai ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Monumonuka hono fofonga, hono fofonga tapu. Monumonuka hono sino, kaumaea. Ko e ʻuhinga pē kae lava ai ʻetau fakamolemole ke pea fakamoʻoni e ngaahi palōfisai kotoa pē. Ke fakamolemole siʻetau ngaahi angahala. Hili pē ko e play e kiʻi foʻi vitiō ko ia ʻe Mele he pongipongi ni maʻa kitautolu. Fai pē ʻa e kiʻi poupou nounou maʻa e talanoa ʻaho ni, huluhulu ha vaʻi, ha kaveinga mo ha meʻa ke tau fakalaulauloto ai he ʻaho pea mo hono fakakoloa. Hili ko ia pea tau tali lotu kotoa pē. Ka tau toki ō atu, teuteu e ngaahi maʻuʻanga kelesi kotoa pē, ngaahi fungavaka faka-Kalisitiane ʻoku tau ʻi ai, mo tau fakalaulauloto ai ki he ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Faingamālie ko eni, kole ke play e kiʻi foʻi vitiō tau mamata kotoa pē. Fakalaulauloto ki he ʻofa ʻa e ʻEiki naʻa ne fai maʻa kitautolu he funga e kolosi. Mālō. Mālō. A short clip of the crucifixion and the important story of today. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga pē he fakatapu, ʻaofaki atu pē ʻetau polokalama, Ta ō pē mo koe Sīsū, kae ʻumaʻā ʻetau Uike Tapu, fakamāʻopoʻopo mai ki he Falaite lelei ʻo e ʻaho ni. ʻOku tau tui, ko e fakatatau ia ki he hiki tohi ʻa e Kosipeli ʻa e ʻAposetolo ko Sione, vahe 18 pea ko e vahe 19, naʻe play kotoa pē ia he kiʻi foʻi vitiō ko eni. Kae ʻumaʻā e hiva kuo tau fanongoa, pea ʻoku tui tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ko ʻetau lea pē ia. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻaho ni. ʻOfa hulufau ʻa langi naʻa nau ʻinasi ai kitautolu. ʻE ngalo nai ʻafē, ko ʻetau lea ia. ʻE ngata ʻafē. Hangē ko ʻetau fanongo hake ʻi he ʻaho ni, fakatatau ki he hiki e Kosipeli ʻa Sione. It is finished. It is finished. Not only it is finished, declare our sins has been forgiven, and we have to be faithful in it. Jesus died on the cross to give us hope for eternal life. It is finished. This is the sixth word of the seventh last word of Jesus from the cross. It is finished. Declare the fulfillment of Jesus' missions to this world. Missions accomplished. Mission has been fulfilled. Our sin has been forgiven. All we have to do, all Christianity in this world, we have to have faith. John 3:16, to have faith in his crucifixions, because to have eternal life. This is our word. This is what we praise. This is what we celebrate of what Jesus has done to us on the cross. It is finished. Kuo ʻosi, kuo lava. Ko e lea naʻa tau ongona mei he funga e kolosi, lea hono ono ia, lea ʻe fitu naʻe fai ʻe Sīsū mei he funga e kolosi, ʻo fakatatau ki he hiki tohi e ngaahi Kosipeli. Kuo ʻosi. Ko e fakamatala e kuo ʻosi, it is finished, kuo fakakakato. Ko e fakaʻosinga. Kuo fakatau. Kuo kakato hono totongi hotau moʻua. Kuo ʻosi, kakato ʻa e ngāue kotoa, kuo fakaai e palōfisai naʻe fai mei he talanoa e Fuakava Motuʻa mei he ʻaneafi, fakamoʻoni kotoa ia ʻa Sīsū Kalaisi. Kuo ʻosi. Pea ʻoku ou tui pē au ko e talanoa ia e ʻaho ni, ʻumaʻā ke u toe fakamatala e talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻOsi talanoa pē ʻaho ia pea mo hono fungani tau ʻinasi kotoa ai. Meʻa ia ke poleʻi kitautolu ke tau nofo fakalaulauloto ki ai. Pea hangē ko e fononga mai ʻetau Uike Tapu, talu mei he ʻaho Mōnite, hono ofongi kitautolu, ko e hā kitautolu. Ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai maʻa Sīsū. Aʻu mai ki he ʻaho Mōnite, ko e hā kitautolu ʻe foaki maʻa Sīsū. Tūsite, ko e hā kitautolu ʻe fai ke fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū. Aʻu mai ki he ʻaho Pulelulu, ko e hā kitautolu ke ʻoua naʻa tau lavakiʻi ai ʻa Sīsū. Aʻu mai ki he talanoa ʻaneafi he Maundy Thursday, Pulelulu e fakafoʻou, ko e hā kitautolu ʻe fai ke tau hifo ai ko e sevāniti, pea ke tau feʻofaʻaki. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻene hifo mo e pēsona vai. ʻOfa taupotu, ko hono fufulu e vaʻe ʻo e kau ako, hūfanga he fakatapu. Pea ko e fehuʻi pē ia e ʻaho ni. ʻIkai ke tau ʻata fakalaulauloto ki ai. Ka lotu ai, fononga mo ia he ʻaho, pea ke fakamanatu ai he ʻaho ni. Ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai. Koeʻuhi ko e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he funga e kolosi. Te tau kei nofo ai pē he lau taʻu kotoa pē ko hono praise mo hono celebrate e ngāue ʻa e ʻOtua fakafou mai ʻa Sīsū Kalaisi maʻa ʻetau moʻui. Ka ko e hā kitautolu ʻe fai maʻa Sīsū. Pea ko e pole ia e Uike Tapu, pea mo e Falaite Lelei ʻo e 2022, mei he platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai maʻa e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tonu ke ta lova ʻeta moʻui. Foaki ʻeta ngāue, foaki e meʻa kotoa, fānau, fale mo e koloa. Foaki ia maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e faingamālie ko eni ke tau tali lotu kotoa, fē pē potu ʻoku ke ʻi ai, mei ʻapi na, ngaahi feituʻu kotoa pē, tau tali lotu kotoa pē. Poleʻi ange ʻetau moʻui, naʻa tau mamata kotoa pē ki he kiʻi ʻata ko eni, ko ha vīsone mo ke tau mamata ai ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū maʻa kitautolu he taʻu ʻe 2000 kuo hili. Ka ʻoku tonu ke tau lotu kotoa pē. ʻEiki, foaki ʻemau moʻui maʻau. Ko e meʻa pē naʻe ʻuhinga ai hoʻo hāʻele ʻa māmani. ʻEiki, mau foaki homau kotoa maʻau. Fānau, fale, koloa, mau moʻui kotoa pē. ʻAʻau ia Sīsū. Fakaava homau loto ka ke hāʻele mai ke te kai ʻohomohe mo koe. Kai ʻohomohe hangē ko e lea ki ai ʻa Fakahā vahe 3 veesi 20. Ko ʻetau pole ia, ʻetau ngāue fai. Ko e meʻa pē ia ʻoku finangalo ki ai e ʻEiki. Mai ka mo pō, tuku kehe mo ha ngaahi kaveinga kehekehe, pea manatua ʻetau lotu. ʻAve kotoa ki he ʻEiki he ʻaho ni. Kae hili ʻo kotoa pē ʻetau fakafetaʻi ki he mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Mālō lea ki ai e punake Sīsū manukia, mālō Tuʻi Kāleli. Naʻa ke kātekina e ngaahi mamahi kotoa, ʻaluhia, taukaea, tā, ʻā pongipongi, hengihengi, fetākiaki e ngaahi fakamaauʻanga kotoa pē, ka ke kātaki pē, ʻūkuma pē, ke fai ai ho feilaulau, ko e ʻuhinga ke lava ai homau fakamolemole. ʻA mau kaungāʻea, tau lotu kotoa, ke kaungā pekia pē mo Sīsū, ʻetau ngaahi anga motuʻa kotoa, ʻetau ngaahi angahala kotoa, ʻetau ngaahi faianga kotoa pē naʻa tau tutuki ai ʻa Sīsū. Ko kitautolu pē eni he Sāpate ko eni naʻe toki ʻosi naʻa tau kalanga, hoto ʻofa kiate ia hoko mai hako Tēvita, Hosana, lauʻi paame. Ko kitautolu pē he ʻaho ni, tau toe kalanga, kalusefai ia. Kalusefai ia. Fakatokangaʻi ange ʻetau lea, fakatokangaʻi ʻetau actions, ʻetau ngāue, ʻetau fua fatongia, ʻetau tauhi fāmili, naʻa ʻoku tau tuki faʻo pē ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ʻoku tau lavakiʻi pē ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Fakapapauʻi ʻetau meʻa kotoa pē, ʻetau lotu. Tekaki kotoa ki he ʻEiki ʻetau ngaahi meʻa kotoa. Hili ko ia pea toki fakaʻosi atu mo e kelesi ʻetau ngāueʻanga he ʻaho ko eni. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Fakafetaʻi Sīsū, pea fakafetaʻi. Fakafetaʻi, pea fakafetaʻi. Maki ke mau toe lea kimautolu kuo talanoa e ʻaho. Siʻi longo e ʻunivēsi ko eni pea ʻai tauangaʻa natula. Meʻa kotoa pē ʻunivēsi, feʻekeʻaki e femāmenite. Pea e fānau tama tangata. Tali mai ʻa e Mīsaia ia mei he funga e kolosi. Mei moʻunga Kalevale, mei Kolokota, potu ʻulupoko. Ko au eni kuo u haʻamo e angahala kotoa ʻa māmani. ʻAve ki he funga e kolosi pea hangē ko e folofola naʻa ke fai kimuʻa. Ke u tohoakiʻi au ki ʻolunga. Hiki au ki ʻolunga te u tohoakiʻi ʻa māmani kātoa. Fakafetaʻi. Ko mau mamata kotoa pē, mau ngaahi pokoʻi mata angahala ni. Mau mamata kotoa ki he funga e kolosi, hoʻo tui e kalauni talatala. Tafe e toto mei ho sino. Tafe e ngaahi vai, tafe e ngaahi pupuha. Pokoʻi mata pea kafo pē homau laumālie Sīsū. Mau lea fakataha mo e punake te mau ʻalu ʻo malangalanga. Ko e hā e meʻa te mau ʻalu ai ʻo malangalanga? Hā e meʻa te mau polepole ai? ʻI he ʻakau pē, kolosi pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻe fokotuʻu ai e makatukutuku ʻa ko eni ke mau kave kalanga ai. Hā e meʻa ʻoku mau toe fakalongolongo ai? Hā e meʻa ʻoku mau toe kaipalo ai? Hā e mau toe loto siʻi ai? Ko ena naʻe fai kotoa ʻe Sīsū talu hono taki holo ko ē ʻaneafi fakatatau ki he tohi ʻa e ngaahi kosipeli. Aʻu mai ki he hengihengi ni, fakafisingaʻi pē ko ē hoʻo ngaahi ʻofaʻanga hoʻo kau ako. Aʻu ai pē hoʻo fononga ai pē ʻaho ni, hake ki he funga e kolosi. Koeʻuhi pē ko e faʻahinga. Fakafetaʻi Sīsū ko e mau lea ia. Fakamolemole ʻEiki. Kafo. Fakamolemole ʻEiki. Vete ʻemau ngaahi angahala kotoa pē ʻEiki. Tuku ke pekia kotoa, tuku ke ngalo kotoa pē ʻemau ngaahi angahala ki he fuʻu moana mo e ʻōseni loloto ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau nofo kotoa ai, ka pekia kotoa ai homau tangata angahala. Ka mau ʻamanaki atu ha ngaahi ʻaho siʻi mei heni. Toetuʻu ʻemau moʻui fakataha pea mo e ʻAfiona. Mālō muʻa ʻEiki. Kaungā ʻea fakataha pea mo e ʻAfiona. Pekia pea toetuʻu ʻa e ʻaho ko eni. Fai ʻemau lotu ko eni, mau hiki tapu, ka mau ʻopo e ʻaho ko eni, ʻikai ke fai pē ko e koloa pē ke fakahoko. Fai e fatongia he uho ʻo homau laumālie, mau ʻilo ʻoku moʻui homau ʻEiki. Fai ʻa e ʻAfiona. Ko e hā kimautolu faʻahinga tangata mo e hako ʻo ʻĀtama ke ke manatu mai, ke ke ʻofa mai kia kimautolu. Ko mau lea pē fakafetaʻi Sīsū. Ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho ke fakalaulauloto ki ai ʻemau moʻui. Mau ō ai pē he ʻaho ni fakalaulauloto. Neongo te mau fakamanatu ʻi he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu. Kae hangē pē ko e ʻaneafi heʻemau manatu. Hangē pē naʻe toki hoko tonu pē he ʻaho ni. ʻA e uho mo e houngaʻia mo e fakamālōʻia homau loto. ʻA e ʻofa naʻe fai ʻe he ʻAfiona maʻa kimautolu he funga ʻo e kolosi. Fakamanatu ai he lau miliona ʻa māmani, Tonga, he tapa kotoa pē. Fakamanatu he Kalisitiane kotoa pē he ʻaho ni. Mālō Sīsū manukia. Mālō Tuʻi Kaleli. Mālō hoʻo ʻofa. Mau lave ai kimautolu. Meʻangāue ʻoku mau fai he taimi ni. Mau foaki kotoa ʻemau fānau, fale mo koloa. Foaki ʻemau moʻui. Luva ʻemau laumālie maʻa e ʻAfiona. Polata. Hāʻele ʻa e ʻAfiona. Mau tukulolo kakato he ʻAfiona. Mau lea fakafetaʻi. Mau toe faingamālie ia maʻa e faʻahinga ʻo e tangata ke mau tāpuekina siʻi ngaahi loto fale kotoa pē, meʻa mai, he ope, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, fanga tuofāfine, fanga tokoua, siʻi kau faifekau, kau sētuata. Tāpuekina siʻi ngaahi loto fale, neongo ʻoku mau kei moʻua pē he ngaahi taʻau fakamāmani he coronavirus. Tāpuekina ke mau fakaongo, laulauloto pē ki he tāpuaki ʻa hoʻo mau fononga mo ia. ʻE ngaahi maʻuʻanga kelesi, kau malanga te nau malangaʻi e folofola, e Falaite Lelei, mo e ʻaho, ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi. Tāpuekina ngaahi loto fale kotoa pē. ʻOua naʻa ngalo ʻi heʻemau moʻui he ʻaho ni, ko e hā kimautolu hangē ko e fehuʻi, e platform ʻe taha pē mo koe. Ko e hā kimautolu ʻe fai maʻau Sīsū. Ko e hā te mau fai maʻau ke fakahū he pekia naʻe fai. ʻIkai ko e meʻa ke fakangalo pē ke foaki atu pē homau loto. Tama foaki atu pē homau loto. Fakatauʻatāina kimautolu he funga ʻo e kolosi. Fakafetaʻi. Tāpuekina siʻi ngaahi loto fale kotoa pē. Nautolu ʻi pilīsone na. Nautolu ʻi falemahaki na, nau siʻi tākoto falemahaki. Tāpuekina pea fakamolemole siʻa fāmili, hoki tonu ʻa e ngaahi mamahi. Siʻa kau uitou. Siʻa kau tamai mate, mau lotu ke tāpuekina pea fakamolemole. Ngaahi loto fale kinautolu, nau fakamuimui mai he taʻu pē ko siʻi YouTube channel. Mau ʻilo ʻa e ngaahi kole tāutaha pē ʻemau moʻui. ʻE ngaahi meʻa fakapaʻanga. Moʻui lelei fakaesino, fakaʻatamai. ʻA e meʻa tēpū homau laumālie. Mau ʻohake kotoa ʻEiki, tāpuekina, pea hangē ko e lea, ko ʻetau ō pē mo koe Sīsū. Taki fononga pē ka mau muʻomuʻa, ka mau muimui atu pē. Mau piki atu pē ki ho kofu. ʻE fai homau fakamonūʻia mo homau fakahaohaoa. ʻI he pekia ʻa e ʻAfiona he funga ʻo e kolosi. Tāpuekina ngaahi loto fale kotoa pē, platform ʻe taha pē mo koe Sīsū. Huafa māʻoniʻoni pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ke akoʻi mai ka mau lotu, mau lea kātoa pehē. Mau Tamai ki hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke haʻu mai hoʻo pule, fai finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki māmani. Foaki mai ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fua pē muʻa mai. Pea ʻoua naʻa fakahū mautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi mautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe nofoʻia ʻiate kimautolu kotoa pē mei he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ikuna ia ʻetau kiʻi polokalama, ʻetau fononga he Uike Tapu, ko ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni, he Falaite Lelei, pea tau ʻamanaki ai pē. Hangē ko e lotu ʻoku tau fai he ʻaho ni, naʻe sīlongo e māmani ko eni pea tau fakaongo pē toetuʻu nai ʻa Sīsū, manatuʻi ia. Kuo pau pē ke pekia, ke ne ikuna kotoa, finish, e ngaahi meʻa kotoa, lava hotau fakatau, lava hotau fakamolemole, ka kuo pau ke ne ikuna mo faʻitoka. He naʻe misiteli ia ki he faʻahinga ʻo e tangata kotoa, ʻe hifo ʻa e ʻEiki ki Hētesi, talamai naʻa ne fefaʻuhi mo e mate ai. Ka hili ʻaho tolu hangē ʻoku tau ʻosi ʻilo ʻe kitautolu ke meaʻi pea u lave. Naʻa ne fefaʻuhi mo Hētesi, taimi siʻi pē kuo mateka e maka. Toetuʻu mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau ʻamanaki kotoa ki ai, ki he ʻaho Sāpate na. He toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakataha mo kitautolu. Kuo taau hotau ngaahi sino matelie, sino angahala ni. kuo taau ia pea mo e nofo langi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou talamonū mo e ʻofa atu ai pē kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi loto fale kotoa pē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mou faʻa tohi mai, fakahā mai siʻomou ʻofa, pea mo e tohi poupou mai ki heʻetau polokalama, fakafetaʻi. ʻE koma hē ʻetau hoko atu ʻetau ngaahi live stream fakaeuike tapu, kae hoko atu ai pē ʻetau ngaahi ako malanga, ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, kapau ke ke follow ai ʻetau ngaahi peesi ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū he Facebook, kae mo Instagram. Lava ki ai ʻo ʻi ai e ngaahi daily devotions, ʻi ai e ngaahi gospel music, ʻoku ou tui hangē ko ʻetau YouTube channel, subscribe ki ai, ke muimui ki ai ʻetau fononga ʻi ai e ngaahi mataʻikoloa he hala fononga, teuteu pē maʻa kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻOatu fakataha e fofonga, fakafofonga motuʻa ni kae ʻumaʻā siʻoku uaifi mo homa kiʻi fāmili, kae ʻumaʻā e platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū. Happy Easter. Tauange ki he ʻEiki ke mou maʻu ha Easter, fakamanatu e pekia mo e toetuʻu, ngaahi ʻaho mālōlō ko eni, ʻaho fiefia, pea mo e tāpuaki, neongo ʻoku kei fakangatangata pē kitautolu he ngaahi tautefito ki Tonga, ki Nuʻusila, ki muli ni, ē. He fakangatangata kitautolu he ngāue coronavirus, ka tau fiefia loto pē. Tau fiefia pē ko ʻetau nofo feohi mo hotau kiʻi fāmili. Hā e meʻa ʻoku tau aʻu ki ai, tau fiefia pē. He ko e ʻuhinga naʻe pekia ʻa Sīsū he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ke fakamolemole siʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Tau fakalaulauloto ai, tau mātuku atu mo e talamonū kiate kimoutolu, malangaʻi e kosipeli mo e folofola e ʻaho ni, e Falaite Lelei. Talamonū atu ki he ngaahi ʻapitanga kotoa pē, meimei ke fakahoko ʻi muli ni. Ngaahi ʻapitanga pekia pea mo e toe talamonū atu kiate kimoutolu kotoa mo e ʻofa lahi atu mei homa kiʻi fāmili, mo e ngaahi fāmili, mo e ngaahi loto fale kotoa pē. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.